Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog yuav hu nkauj Tshwj Xeeb, ib zaj nkauj nyuam qhuav xyaum hu. Yog ib tug niam tsev hu ua niam Nyiaj Tswb xeem Faj nyob ntawm zos Choj Ob yog tus yuav hu zaj nkauj no. Tej zaum nej hnov cov suab las phoos no ces yuav nrov tsis meej, tej zaum yuav nrov tsis tshua zoo pes tsawg, tiam sis txawm li cas los xij peem peb sim mloog saib ua ke zoo li cas. Kuv yuav los hu ib zaj nkauj hais tias Valentine tu siab, rau qhov lub hli no kuj yog lub hli uas nram kev sib hlub yom. Yuav hu zaj nkauj no rau cov uas hnub no nej tus txij nkawm tsis nyob lawm. Zaj nkauj no yog xib hwb Tshaj Sam tus hu, tus sau zaj nkauj no lawm, ces kuv thiaj li muab zaj nkauj no hu rau peb cov niam tsev los yog txiv tsev uas hnub no koj tus txij nkawm tsis nrog koj nyob lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej mloog seb puas nrov zoo li cas. Tiam sis yam uas koj tau txais ntawd nws yog kua muag thiab yog kev tu siab xwb. Txawm li cas los xij thov Vajtswv txhawb peb lub zog. Kuv nyob qhov no, kuv tsis siv mais thiab, rau qhov peb tsawg tsawg. Hnub no peb kawm qhov no tej zaum tib neeg yuav tsis tshua coob, tab sis kuv muaj tib neeg coob, rau qhov hais tias cov uas los mloog kuv hais hauv live coob. Ok. Kuv muaj lub vais los thiab tiam sis kuv saib nkaus lub ntawd tsis tshua khwm pes tsawg li. Ok, hnub no peb yuav hais txog lub neej ruaj khov ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv. Puas yog? Hnub no peb yuav hais txog lub neej ruaj khov ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv. Peb muab cov uas nej cov nyob ntawm no thiab cov nyob hauv live mloog kuv qhia, kuv tsis tsom nej rau qhov tias kuv xav tsom kuv xwb. Yog, ok, kuv xav tsom kuv rau hauv no rau qhov tias tej zaum tsom kuv pom tseeb dua. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus hais txog lub neej uas ruaj khov nyob rau tiam tshiab. Pas tas kuv hnov kev txawj tshaj yeej hais tias leej twg nyob dab tsi no, leej twg nyob hnub no lawm. Nej sawv daws teb tias yam kuv nyob lawm. Qhov tseeb tiag yog koj mloog lo lus no zoo zoo mas peb tseem tsis tau nyob na, sam sim nyob xwb. Lo lus Hmoob tias nyob lawm txhais hais li cas? Ha? Twb nyob dhau los lawm. Nyob txhais tau tias sam sim nyob, yuav nyob txhais li cas? Yuav nyob txhais tau tias yog tom ntej tseem yuav mus nyob tom ntej. Ok, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib ua ke hais ntsis txog koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, tsev yim neej uas ntseeg Vajtswv peb yuav ua li cas tsev neeg thiaj li ruaj khov. Thaum peb ntsia lub ntiaj teb no muaj ntau yam ntau tsav uas tab tom pauv ntxeev lawm puas yog? Lub ntiaj teb no mas hloov, lus Thaib tias hloov อย่างรวดเร็ว no na, nws hloov nrawm tshaj li. Txog qhov uas peb tsis txawj paub hais tias nws nrawm npaum li cas. Lub ntiaj teb no nws nrawm npaum li ntawd, mas peb ua neeg nyob no mas kom peb to taub tias lub ntiaj teb no khiav ceev npaum li ntawd. Peb nyob pem zos Hmoob peb twb khiav ceev tsis npaum ntawd no na. Puas yog? Cov xov tooj uas peb hu li cas no, cov no iPhone no na, koj yuav hnub no tshiab tshiab tag kis twb poob nqe lawm. Ib lub computer tshiab tshiab koj yuav los tshiab tshiab nws zoo zoo li tiag, kuj poob nqe lawm. Thaum kuv los hais live li no na, mas thiaj ua rau kuv tag nyiaj ntau tshaj li. Kuv yuav tau ib lub kooj, nws twb yog cov zoo kawg li, yuav tau ib lub hlis xwb tsis zoo lawm, vim yog nws qub lawm ces kuv yuav tau tshwm nyiaj mus yuav lub no los. Kuv yuav lub no los tag nim no twb zoo tsis heev lawm, kuv mus yuav lub mais no los kuv yuav ntau lub mais. Muaj ib lub mais uas kuv los hais no na, thaum peb yuav ntawd yog 3 vam lossis 30 txhiab, nim no siv tsis tshua tau lawm. Peb ho mus yuav cov uas tam sim no kuv siv ib lub 10 txhiab, 10 txhiab ntawd peb yuav tsib lub, nim no twb siv tsis tshua tau lawm. Ok, kuv yuav lub no, tsis yog yuav nce zuj zus, yuav nqes zuj zus. Kuv pom tau tias lub ntiaj teb no khiav ceev tshaj. Ces yog ntawd peb tib neeg ntau tus kuj khiav ceev, ntau tus kuj khiav qeeb. Ib txhia khiav ceev dhau lawm ces txawm cia li mus poob qab ke lawm los muaj li thiab. Puas yog? Ces twb yog zoo li ntawd mas muaj ib tug niam tsev nyob rau Los Tsuas teb thiaj li kom kuv sau zaj nkauj, sau ib zaj nkauj Valentine tu siab. Kuv thiaj li xav tias yuav sau zaj twg ni thiaj tau Valentine tu siab, ces kuv thiaj sau zaj uas muab rau niam Kev Txawj Nyiaj Tswb lossis niam Nyiaj Tswb hu ntawd. Kuv nyuam qhuav muab rau nws xyaum nag hmo xwb ces hnub no nws hu tau li no ces xam tias puas zoo? Siv tau. Vim peb lub neej muaj ntau zaug peb kuj tu siab, muaj ntau zaug peb kuj qaug zog, muaj ntau zaug ua rau peb cia li xav tias es cas peb lub neej zoo li no, peb yuav cog lub neej ruaj khov rau ntawm Vajtswv tau li cas? Yog nag hmo peb tau kawm Vajtswv txoj lus ntawm Efexaus tshooj 2 nqe 1 txog nqe 10. Tiam sis hnub no kuv yuav coj peb los mus saib ob yam lub neej uas koj yuav ruaj khov rau ntawm Vajtswv yog dab tsi. Lub neej uas ntseeg Vajtswv tseeb thiaj muaj peb yam, tiam sis kuv xaiv ob yam xwb. Peb mloog zoo os, peb yuav los mus saib ua ke. Ua ntej peb yuav los mus sib tham ntawd kuv xav coj peb thov Vajtswv tso, peb mam los saib ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug lub sij hawm no peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub koj txoj lus ua ke. Thov koj foom koob hmoov rau peb sawv daws, thov koj tus coj peb sawv daws txoj ua ke. Vajtswv muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj ua tus coj thiab tus saib xyuas xwb. Peb thiaj ua koj tsaug thiab qhuas koj, thov muab txhua yam tso rau koj xwb. Peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Ok, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog tias koj lub neej yuav ruaj khov tau li cas thaum peb nyob rau lub ntiaj teb uas muaj kev, lus Thaib tias ชิงดีชิงเด่น no na. Thaum peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb uas เห็นแก่ตัว, thaum peb nyob rau lub ntiaj teb uas muaj kev sib txeeb noj sib txeeb haus, txoj kev hlub uas yav ntuj qub qab peb muaj ntawd tsuag tag lawm. Kuv yuav thov qhuas txog peb lub neej Hmoob uas nyob yav ntuj qub qab zoo li cas na. Thaum ub no yog peb mus, peb phaum no mus, peb mus noj tsiab peb caug mas peb mus tom kwv tij neej tsa tsev tom lawv tej zos. Mus txog mas thaum peb yuav rov qab los tsev mas lawv nim ntim mov rau peb thiab no lauj, puas yog? Puas yog ntawd Kev Txawj Txoos Nkauj? Lawv ntim rau peb mas Hmoob thiaj muaj lo lus ua tsaug tias, nej tsis cia li, nej nim tua qaib ntim peb su ua tsam nej ho muaj chaw siv, lossis me nyuam yuav noj tsis tau tua rau me nyuam noj. Qhov tseeb mas yus lub ncauj lam hais xwb los, tab sis mas yus lub siab mas xav twj ywm tias cas tsis muab tus loj me ntsis no los yog. Puas yog li ntawd? Qhov no yog txoj kev sib hlub thaum ub peb Hmoob muaj na. Nim no peb tu ncua li no lawm. Hmoob Thaib puas muaj lawm? Kev Txawj Txoos Nkauj nim no puas muaj lawm? Kuv xav tias ntxim nyog nim no peb yuav tau hloov es peb rov qab pib dua na puas yog? Muaj kwv tij neej tsa tuaj xyuas yus tua qaib ntim su rau lawv caij tsheb kuj xij, rau qhov peb tsev neeg mas peb caij tsheb mus qhov twg mas peb tsis noj tom tab laj na. Kuv hais rau peb cov tub ntxhais kawm tias ntim mov mus no ces peb yeej muaj cov, peb cov naj xwm xav mas muaj ib txhia lawv yog ฝ่ายดูแลอาหาร no, lawv yog cov saib xyuas zaub mov mas kuv hais rau lawv tias yog yuav taug kev deb mus qhov twg ces nej kav tsij ntim mov na, ntim zaub huv si no ces lawv ua txhij txhua tso hauv tsheb ces peb mus txog ntua tej qhov zeeg tiaj uas peb saib cas zoo nkaus li uas kaj siab nrig no na, ces peb thau kiag mov qhov ntawd ces peb noj ces mab sua nqos qaub ncaug los zawm ntsia peb xwb. Puas yog? Ces qhov no yog yam uas peb muaj niaj hnub nim no, tias kuv xav tias yog peb cov kwv tij Hmoob, peb cov uas ntseeg Vajtswv nyob ntawm no na, yog peb pib hloov li ntawd es muaj qhua tuaj hauv koj tsev, koj mus nrhiav ib tug nyuag qaib lossis koj ntim ib nyuag pob mov mas kuv xav tias ntshe yuav pib zoo zuj zus li. Nej xav puas yog li ntawd? Nej cov nyob ntawm no hnov kuv hais lawm na. Tshaj Xyoob na, lwm hnub kuv tuaj tom nej tsev, kuv txhob txwm tuaj tom nej tsev saib puas ntim su na. Ok. Ua cas kuv hais li no, thaum kuv mus tim Los Tsuas teb mas lawv ntim su thiab lauj yom. Muaj ib zaug peb mus txog ntawm lub zos Qaum Pas Dej Tauv, peb mus tsib leeg, peb mus txog Qaum Pas Dej Tauv ces lawv ntim rau tus qaib rau peb. O, kuv mas xav tshaib plab kawg li. Tsis tshaib los yeej xav tshaib li. Thaum peb los txog 52 lawv muab rau peb ntim hauv lub niag seev uas cov Hmoob ntim ntim tshuaj es coj mus muag na. Los txog 52 ces kuv nqes ntawd ces lawv plaub leeg lawv lawm lawv ces lawv tseem nqa rau tus qaib ntawd lawm tag nrho thiab, lawv tsis tseg ib tug rau kuv li. Kuv tau los yuav noj thiab mas kuv xav txog tseem chim yus. Ok, kuv pom peb cov kwv tij nyob sab Los Tsuas teb tseem ua na, sab Amelikas tseem ua. Amelikas lawv tsis tshua ntim rau koj, lawv ntim thiab tiam sis tej zaum lawv ntim nyiaj ntau dua lawm, lawv yuav tias o, mus dav hlau ces tsam koj nkag rau hauv nyuaj nyuaj rau qhov yus tsis paub lus thiab na, ces lawv muab me ntsis nyiaj li uas 10 tawm dollar tias ib pliag koj yuav ib qho su rau koj noj. Ok, zoo. Tiam sis kuv mus tej qho tim teb chaws Amelikas thiab, lawv ntim kiag qaib. Kuv poj niam wb los Australia los mas lawv ntim tau ob tug qaib rau kuv poj niam wb. Tag kis no nws mob mob plab ces nws pw nram hoob lawm ces nws tsis los ntawm no na, ces kuv thiaj tau zoo hais me ntsis. Ok, wb los txog Hong Kong ces kuv hais nws tias koj niam, ob niag qaib no wb kav tsij muab noj ntawm Hong Kong no kom tag. Nws tias tseg ib tug mus rau tus ntxhais nyob nram Koos Thej. Kuv tias mus txog nrad tsw lawm. Rau qhov Hong Kong rau Koos Thej 4 xuab moos tsw lawm, noj qhov no kom tag ntag. Nws tias tsis noj, wb noj ib tug xwb tseg ib tug, los txog nrad tsw tag, kuv mas khuv xim tshaj plaws li. Yog li ntawd, kuv pom txoj kev sib hlub no, ok, hauv live no muaj cov uas nyob Australia tuaj thiab na. Tus uas ntim qaib rau wb no tam sim no tseem mloog kuv hais hauv live no thiab, ua tsaug na, ok. Tsam no cov nyob hauv live coob dua peb cov no, cov uas tuaj mloog hauv live coob dua peb cov no. Ok, cov uas nyob Amelikas teb ntim qaib rau kuv kuj tuaj no thiab. Kuv hais li no lwm hnub kuv mus txog tid yuav tau ntaus dua rau qhov kuv qhuas na yom. Ok, peb cov no los yog nej xav kom kuv qhuas ces nej yuav tau ntim thiab na. Tag kis no phauj Txiab lawv tom uas Choj Ob los ntim ntses tuaj rau peb thiab no ces ua tsaug thiab os. Txoj kev sib hlub kuv ntshaw tshaj plaws yog txoj kev uas peb sib hlub los ntawm peb noob neej ntiaj teb. Tiam sis peb nyob rau tiam uas txhua yam txhua tsav yus tsis tshua xav pom li lawm, nyias ua nyias tus kheej li lawm no na. Thaum ub koj tua ib tug npua hu sawv daws tuaj noj, nim no koj tua ib tug npua mas yus xav kom yus noj xwb no na. Ok, lub ntiaj teb no nws txawv txav lawm deb heev kawg nkaus li. Yog li ntawd, tag kis no kuv thiaj yuav los faib Vajtswv txoj lus hais tias peb nyob rau tiam zoo li no lawm koj lub neej yuav ruaj khov tau li cas. Huv qhoj qhab hais tias lub neej ruaj khov rau tiam dab tsi no? Tiam tshiab. Tiam sis kuv muab xav xav kuv tias, tiam tshiab txhais tau tias tiam twg? Tiam tom ntej lawm lauj. Yog li ntawd kuv xav tias lub neej ruaj khov rau tiam twg? Tiam no, ok, lossis rau hnub no. Cov kas mas kas xav tias yawm xib fwb no cas muab peb lub huv qhoj qhaib pauv npe tas, pauv los pauv, kuv pauv qhia qhov no xwb ces puas tshawj no na. Ok, lub neej ruaj khov nyob rau tiam tshiab lossis ruaj khov rau tiam no peb yuav ua li cas? Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv los puas yog? Kuv yuav tsis tshua hais txog txij nkawm lub neej rau qhov xwb Nyiaj Zoov twb hais txog qhov ntawd lawm, ces kuv yuav tsis hais txog. Tiam sis peb lub neej tiam no koj yuav ruaj khov tau li cas rau qhov muaj kev ntxeev ntxias ntau yam ntau tsav no lauj puas yog? Muaj cov ntxhais los lawv tham cov laus thiab no lauj, lawv tias cov laus thiaj li, kuv tau tham vib cais na. Kuv hais vib cais nkag siab puas yog? Thaum uas kuv tab tom sau kuv daim ntawv uas kawm tag bachelor puas yog? Ces kuv tab tom sau daim qhaib qhaib npam vib thaj yas nib phom ntawd, mas kuv sau ib program uas hais ntsis txog tias yog vim li cas cov ntxhais ho xav ua niam yau. Ces kuv xwm xav qhov ntawd kuv tsis qhia leej twg paub na, kuv nyiag xwm xav xwb. Ces kuv thiaj li kawm paub tias yog vim li cas lawv thiaj xav ua niam yau. Muaj ib txhia ntxhais tias yog yus mus yuav lawv ua niam hlob ces lawv tseem yuav mus yuav niam yau, cia yus mus ua niam yau tag rau yus lawm. Kuv xav, txoj kev xav zoo li no kuj muaj thiab no lauj yom. Ntoo neeg ntiaj teb muaj ntau yam ntau tsav, nyob rau xeev khoom pas cus npas no muaj ntau yam uas ua los ntxias peb kawg nkaus li. Nej sim saib os, lub ntiaj teb no ntxias peb mas ntxias npaum li cas. Tsis hais kev noj kev haus los ntxias peb yuam kev tag li no na puas yog? Thaum ub peb cov Hmoob mas, kuv hais lo lus tiag tiag mas kuv pheej qhia lawv tias kom yus hais tias tu qaib no, tab sis mas lus Hmoob tiag tiag mas lawv tias yug qaib no yog. Ces thaum twg kuv hais yug qaib ces lawv pheej luag luag kuv tias koj twb hais tias tu qaib xwb tias yug qaib, tib neeg nim yug tau qaib los no. Thaum ub peb cov Hmoob nyob pem toj roob hauv pes peb yug qaib yug npua mas koj tua koj noj li lawm. Mas sawv daws tsis mob taw vwm os. Nej cov no twg mob taw vwm lawm tsa tes txhob txaj muag. Muaj ib leeg xwb, cov xib hwb riam koj tsis mob los? Tsis mob dab tsi li. Ok, kuv paub koj muaj ib yam mob, mob tshaib. Tsis ntshai tiag yom, ib sim tav su ces yeej mob tshaib tuaj lawm. Kuv mas kuv yog cov neeg uas mob tshaib os, nag hmo peb nyob txog ib tag hmo ces kuv hais rau uas Tswv Yeej lawv tias kuv tshaib plab kawg li las. Ces Tswv Yeej tias nws piav los nws piav tau qab heev thiab, nws tias cov qaib ces phua kiag rau laus roj kiag tsheb no ces daus kiag los noj ntag. O, peb rau laus rhe 1 nas this 2 nas this tsis rhe li no yog ces peb tos ntes. Tsis hais kev noj kev haus los rub peb yuam kev tas li no niaj hnub nim no na. Nco ntsoov, kev noj kev haus los rub peb yuam kev tas, kev hnav tsoos ntsho los rub peb yuam kev tas li thiab no na. Thaum ub kuv mus tsiab peb caug Hmoob mas kuv saib mas lawv hnav Hmoob mas tsis tseem Hmoob li, nim no xyov lawv hnav dab tsi li thooj tus luab hej li lawm thiab no na. Es kuv xav tias lawv puas yog Hmoob ne? Thaum peb cov ris Hmoob sis tseem tseem ris Hmoob, nim no ris Hmoob los tsis thooj, ris mab los tsis xws, xyov ris dab tsi li. Nej puas pom li ntawd thiab? Mas lub ntiaj teb no coj peb lawm deb heev no na, ntxias peb lawm deb heev li. Hnav Hmoob ib nrab, hnav Thaib ib nrab. Thaum ub mas lawv mus pov pob mas lawv pov tiag tiag, tiam sis peb xav mais no mas tsis mus pov pob lawm, peb mus pov pob mas peb mus pov xooj tam xwb no na puas yog? Ok, sib yaum mus noj xooj tam xwb, twb tsis paub tias noj tag yuav raws plab npaum cas kuv tsis tau foom os. Kuv muaj sij hawm uas tau mus pab cov tib neeg uas lawv, thov txim kuv hais lo lus tsis xus phaj na, cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb no na. Nej mloog zoo os, xav mais no mas coj coob tshaj plaws li. Vim ua li cas? Kuv tus phooj ywg na yog ib tug a cas mom uas nyob tom rooj phej npas mab has raj na yog. Yog nej cov mus ntawm Xis Phab mas tej zaum yog cov poj niam mus kho mob yuav ntsib tus thaj mom ntawd, tiam sis nim no nws early lawm. Nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo, nws nyob qeb siab, nws pes nroos a thib kas npos dis khoom mab has vib thia lais. Nws hais no rau kuv tias xib hwb, koj mus pab qhia Hmoob. Kuv tias qhia li cas? Nws tias kom Hmoob txhob noj xooj tam, noj xooj tam ces pheej coj khaub ncaws dawb. Kuv tias ua los, rau qhov lawv rau phoom tshuav lov ntau, lawv rau raub ris tuav, cov niag raub ris ntawd los peb mas peb tsis nyiam noj nqaij lwj tiam sis peb nyiam noj raub ris lwj no lawm yom. Tsis to taub li. Cov nqaij zoo zoo yus ho tsis noj, yus ho mus noj cov niag dog dig zoo li ntawd, muab coj los tuav tuav, muab tes raub ris coj los ntxais ntxais thiab cas quas tias ub qab kawg thiab yom. Kuv tsis nkag siab li. Yog ntawd niaj hnub nim no lub ntiaj teb no coj peb mus deb heev li lawm. Yog ntawd peb yuav tsum tau paub tias kuv nyob rau lub neej no kuv yuav ua dab tsi kuv thiaj li nyob tau. Muaj ob yam xwb, qhov ib, koj yog ib tsev yim neej uas ntseeg Vajtswv, koj yuav ruaj khov tau, yog koj yuav tsum sib zog thov Vajtswv. Puas yog? Nthuav Vajtswv txoj lus. Efexaus tshooj 6 nqe 18, nthuav Vajtswv txoj lus. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus nthuav peb saib ua ke. Nej puas muaj Vajtswv txoj lus? Nej tuaj hauv no tuaj mloog peb qhia no ces txawm cia li mloog tiag tiag li es tsis nqa Vajtswv txoj lus tuaj li lawm thiab no lawm yom. Kuv kuj qhuas thiab li. Muaj ib zaug kuv poj niam wb mus qhia ib pawg ntseeg, lawv kom wb mus qhia ib pawg ntseeg ob hnub, ces kuv tias ua cas nej tsis coj Vajtswv txoj lus tuaj? Ces lawv tias xib hwb, peb twb kom koj tuaj qhia lawm peb thiaj li tsis nqa Vajtswv txoj lus tuaj. Kuv tias nyuam, nej kom wb tuaj qhia nej ho tsis nqa Vajtswv txoj lus tuaj no ces paub txhob tuaj xwb. Ok, Efexaus tshooj 6 nqe 18, yog nej npaj tau Vajtswv txoj lus lawm kuv yuav nyeem rau peb mloog hais li no hais tias, mloog zoo na, cia li thov Vajtswv rau hauv Vaj Ntsuj Plig txhua lub sij hawm, yuav tsum siv zog taij thov txhua yam, vim li no cia li ceev faj zov tos thiab taij thov pab cov xov dawb txhua tus huv tib si. Phau lus Thaib, kuv xav nyeem phau lus Thaib hais li no. Phau lus Thaib tsab pam King James, phau lus Thaib tias จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง และจงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อวิสุทธิชนทุกคน Ok, Vajtswv txoj lus ntawm Efexaus tshooj 6 nqe 18, qhov no tau hais txog, yog peb saib nqe 10 los txog ntua nqe 17 ntawd no mas hais txog Vajtswv cev cuab yeej no na. Yog nqe 10, 11, 12, 13 ntawd no mas hais txog qhov uas peb tseem nyob rau tiam tom kawg no, es peb yuav tsum tau tawm tsam ntau yam ntau tsav cia kuv nyeem kiag peb mloog rau nej thiaj li xav tias kuv tsis yog lam hais no na, Vajtswv txoj lus hais li cas. Thaum kawg no cia li muaj zog rau hauv tus Tswv thiab rau hauv lub hwj chim uas muaj zog. Phau no, phau no, nej ib tug nyeem phau txhais tim teb chaws Amelikas los saj hais li cas? Ib tug nyeem phau txhais tim teb chaws Amelikas saj hais li cas? Puas muaj? Yog, kuv tsis paub no phau ko. Tshaj Xyoob, nyeem seb. Tshooj 6 koj nyeem nqe 10 txog ntua nqe 13. Koj sawv tsees thiab nyeem nrov nrov ntag. Koj lub zog niam txiv pub nyeem kom du lug lub suab kom tshwm plaws tuaj. Ntawm no kuv qhia rau nej hais tias nej yuav tsum nrog tus Tswv sib raug zoo, nej thiaj li yuav muaj zog thiab tau nws lub tshwj chim uas loj kawg nkaus. Nej yuav tsum muab tej cuab yeej uas Vajtswv pub rau nej lawm los hnav. Yog nej ua li ntawd, thaum dab Ntxwg Nyoog tuaj ntxias nej, nej thiaj yuav kov yeej. Rau qhov tsis yog peb tawm tsam neeg, tiam sis yog peb tawm tsam tej dab uas nyob saum nruab ntug, tsis hais cov thawj, tej uas muaj hwj chim loj thiab tej uas muaj hwj chim kav tiam tsaus ntuj. Yog li ntawd, nim no nej yuav tsum muab Vajtswv tej cuab yeej los hnav. Yog nej ua li ntawd, thaum dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam nej, nej thiaj kov yeej, thiab thaum tej kev tawm tsam ntawd dhau lawm, nej thiaj tseem nyob ruaj nrees. Ok, ua tsaug. Vajtswv txoj lus qhov no hais txog rau qhov peb nyob rau tiam no peb tsis yog tawm tsam tib neeg no lawm puas yog? Rau qhov peb tsis yog tawm tsam tib neeg tiam sis Vajtswv txoj lus tias peb tawm tsam leej twg? Tawm tsam sab ntsuj plig phem qhov muag ntsia puas pom. Ua yog yus nyob li no es cia li tuaj tib tug niag kub zuag zuag tom tuaj no ces kuv zam kiag rau kom nws dhau plaws ntag lauj. Tiam sis vim nws tuaj koj tsis pom li. Vim nws tuaj koj tsis pom li. Vajtswv txoj lus ntawm nqe 18 qhov no thiaj tias yog li ntawd kom peb yuav tsum tau thov Vajtswv no lauj. Vajtswv txoj lus qhov no tias peb yuav tsum tau thov Vajtswv, thov li cas? Cia li thov Vajtswv rau hauv Vaj Ntsuj Plig txhua lub sij hawm. Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb tsev yim neej yuav nyob ruaj nyob khov, peb tsev yim neej yuav mus tau lawm yav tom ntej, yog peb yuav tsum rau siab ntso thov Vajtswv. Ok, kuv tos nej zaum txhij tso na. Thov txim nyab Nyiaj Tswb, nej puas muaj dej ib hwj rau kuv saib? Ok, peb saib os, Vajtswv txoj lus qhov no tias peb yuav tsum tau thov Vajtswv, thov Vajtswv txhua lub sij hawm li no na. Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj yuav tsum thov Vajtswv txhua lub sij hawm. Yus ob niam txiv yuav tsum tau thov Vajtswv, yuav tsum nquag ntawm kev thov Vajtswv. Ua tsaug os. Thov txim nej na, rau qhov tias kuv tsis muaj qa ntev, kuv muaj qa tiam sis tsis muaj suab na, ok. Peb tsev yim neej ntau zaug peb tu ncua kev thov Vajtswv kawg. Tag kis no muaj ib tug niam tsev nyob Nyab Laj teb, kuv tsis tau paub nws, nws thiaj nws sau ntawv tuaj, nws tseem, tag kis no poj niam wb los ces hu rau nws tias ua cas koj ho sau ntawv li ntawd no tias, ob xwb kuv nyuaj siab dhau kuv sau ntawv tsis meej pem li lawm. Nws sau tias nws qhuab qhia cov me nyuam, me nyuam tsis mloog lus li no, tseem sau tias xwb koj qhuab qhia me nyuam tsis tau no rau kuv thiab. Kuv tias ntus, cas ua cas tseem hais tias kuv qhuab qhia me nyuam tsis tau thiab no ne, ntshe kuv yeej qhuab qhia tsis tau hov. Tias hu mus noog na tias tsis yog kuv hais koj, kuv hais tias kuv qhuab qhia tsis tau, kuv mus sau tias koj qhuab qhia tsis tau. Ok, yog li ntawd peb saib Vajtswv txoj lus qhov no tab tom qhia peb tsev yim neej niaj hnub nim no muaj teeb meem kawg nkaus vim peb tu ncua kev thov Vajtswv. Dua cov phob peb cov txiv tsev mas thov Vajtswv tsawg kawg li. Puas yog? Peb tuaj hauv no los pom niam tsev coob xwb thiab lawm puas yog? Kuv mus txog ib pawg ntseeg txhob hais npe na, coob txog 2000 tawm leej. Cov niam tsev tuaj yuav luag plaub kem, cov txiv tsev tuaj ib nrab kem xwb. Rau qhov hais tias pawg ntseeg ntawd lub rooj, cov rooj peg Vajtswv muaj plaub kab li nej cov no xwb. Cov niam tsev tuaj loo peb kab ntau yuav luag plaub kab, cov txiv tsev tuaj ib nyuag seem me me pem no xwb. Es kuv xav xav kuv tias es cas pawg ntseeg no txawv ua luaj ne? Tiam sis tsis yog pawg ntseeg ntawd xwb, nim no txhua pawg ntseeg thiab. Nej sim saib peb cov ntseeg niaj hnub nim no zoo li cas. Thaum ub peb ua qhaij qhov no na, raws li kuv to taub kuv nco tau xyoo, muaj ib xyoo peb ua qhaij qhov no, tib neeg 800 tawm leej na, coob tiag tiag li. Peb rub tsev ntaub nrad puv nkaus li ntag, pw tsev ntaub xwb ntag, tsheb mas nres pawg lug li. Hnub ib kuv mus pom ib lub tsheb Mazda, tsis yog, lub tsheb Datsun na, Lub tsheb Datsun phav 300 zog qhom xaj thiab cov niag pob pob tau li ntawd kuv twb yuav luag nrhiav nyiaj mus yuav khaws cia. Ua cas kuv yuav thiab kuv xav txog lub tsheb ntawd rau qhov tias thaum kuv muaj 16 xyoo peb mus rooj txhawb siab cov tub ntxhais hluas pem Doi Xus Thej, peb 27 leej caij lub niag phav xam ntawd, luv luv li ntawd na, lub niag dab ntev li no xwb no na. Peb mus mas kuv saib saib thaum ntawd peb mus qhauj qhaij a nub tsho pem Doi Xus Thej mas txaus hlub lub niag tsheb ntawd tshaj plaws, peb maum yog 2700 mus ntawm Las Npas mus rau pem mas lub niag tsheb ntsuj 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 mus tsis taus li na. Es peb mus yuav nto pem Doi Xus Thej nws mus tsis taus lawm es lawv hais tias nqes nqes nqes, peb nqes na, lub niag tsheb mam li tuaj txog, peb twb muab ko taw mus txog lawm. Puas yog? Thov txim nej na, kuv muaj teeb meem rau kuv lub no battery qes lawm. Ces thaum ntawd mas peb kub kub siab Vajtswv li na. Thaum ntawd peb kub kub siab Vajtswv li ces peb mas tsis nyuaj siab li na. Tiam sis niaj hnub nim no mas tsheb zoo li zoo lawm, peb cov ntseeg qaug zog tas tsis xav mus pe hawm Vajtswv lawm. Ib leeg yuav luag caij ob lub tsheb mus no nim no na puas yog? Kuv xav tsis tas na, nim no peb mus rooj sab laj ib leeg yuav luag tsav ob lub tsheb, yog tias koj tseem tsav tau es tseem muaj li mus tsav tau ib lub raws koj qab thiab ces yus mus yus twb tseem xav tsav ib lub lawv qab thiab. Nej saib lwm hnub yog tias mus ntshe peb tseem yuav caij ib lub niag thauj khoom lawv qab thiab. Tiam sis yav thaud na peb 27 leej caij ib lub nyuag tsheb me me li ntawd mus xwb, kuv nco tau tias xib hwb Tub Npis tseem pom peb lub tsheb nws tseem luag luag nws tias, Ob, nej lub tsheb no cas yuav me ua luaj. Peb mus txog pem lawv tias nej puas muag. Muag tsis yog muab peb coj mus muag tiam sis lus Thaib nej puas pem no na. Zoo li cov niag pas kom pom muab nws ntim li ntawd mus, tiam sis peb tsis hnov sab li. Tsuav peb tau mus rooj txhawb siab xwb. Kuv pom tau tias peb muaj ib cov ntxhais kuv nco tsis tau cov ntawd npe lawm. Peb tsis muaj nyiaj li coj lawv mas lawv coj nyiaj nrov ziag xwb. Peb tsis muaj nyiaj coj nrov ziag rau qhov peb Meskas loj txom txom nyem li ces peb mus pauv cov niag nyiaj npam me me lawv coj los thov qhov coj ib leeg ib ceg nyiaj npam li ntawd ntag, lawv hu peb ua cov niag nyiaj npam no na puas yog? Peb mus rooj txhawb siab li ntawd ntag. Es kuv pom tau tias thaum peb kub siab tiag tiag li. Thaum ntawd kuv mus rooj txhawb siab zaum ntawd kuv muaj nyiaj 300 npam xwb lauj. Es kuv mus thov lawv txhob them qhaj loos thaj bias. Es kuv poj niam tuaj pem thiab es kuv xav txhob yuav them nws qhaj loos kam npaj thiab no nws tseem tshuav 700. Ntawd kuv pom tau tias yav ntuj qub qab thaum peb kub siab Vajtswv tiag tiag, peb kawm mloog Vajtswv txoj lus kawm tiag tiag li. Tiam sis nyob rau tiam no zoo li cas? Kuv hlub cov niam tsev tshaj plaws li. Tus rooj txhawb siab no peb qhia rau rooj mloog nkaus xwb. Peb muaj ob peb leeg xwb, cov rooj no tseem ntau dua peb cov tib neeg thiab lawv muab hais no puas yog lawm xwb tiag? Cov rooj ntau dua thiab, yog rooj txawj hais lus rooj tias peb tau koob hmoov lauj. Muaj ib xyoo kws xwb Vam Txoov tuaj qhia Vajtswv txoj lus pem peb zos Meskas loj, xyov yog ua li cas niag aub cia mus nyob hauv qab lawm, rau qhov tias peb ua hauv ib lub tsev, ces peb ua rooj ua lub ves thi rau saud ces niag aub txawm nkag mus nyob hauv. Xwb qhia Vajtswv txoj lus peb tsis tshua mloog lauj, ces zaum no ces cov niag aub sib tog hauv qab. Ua cas aub sib tog kuv muab xav xav na no tsis muaj leej twg qhia os, tiam sis kuv xav kuv xav tias tau aub sib tog los yog tib neeg tsis mloog. Vajtswv txoj lus mas yog lus nyiaj lus kub. Mathais tshooj 7 nqe 6 thiaj li tias txhob muab pov haum pov tom npua hauv ntej ua ntawd npua yuav tsuj xwb. Yog vim li cas? Rau qhov Vajtswv txoj lus zoo li lub pov haum ntag. Yog ntawd thaum lawv qhia koj tsis mloog ces nws mus nkag rau aub lub pob ntseg, ces aub tsis tau hnov dua vim tias aub yog tsiaj xwb, ces nws txais tsis tau cov lus nyiaj lus kub, ces thaum nkag hauv ces nws sib tog rau qhov tias nws tsis tau hnov dua ces aub tsem los tsem tom los tom li no na. Ceev faj os, peb tsis mloog Vajtswv txoj lus, es koj mloog los koj tsis khaws Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus yuav tawm mus nkag aub lub no na. Txaus xav. Niaj hnub nim no peb cov ntseeg zoo li cas tsim nyog peb yuav tsum tau thov Vajtswv li no na. Peb pom tau tias niaj hnub nim no cov ntseeg qaug zog lawm zuj zus, qaug zog lawm zuj zus. Kuv hnov tias rooj txhawb siab zaum no twb tsis muaj qhaj loos thaj bias li. Tsis muaj qhaj loos thaj bias, tuaj free los twb tsis tuaj li lawm thiab. Yog ua li cas lawm? Puas yog? Lwm hnub ntshe peb yuav tsum tau tias nej tuaj rooj txhawb siab peb tseem yuav them nyiaj rau nej huv si thiab, ib hnub 500 npam rau nej, nej tuaj rooj txhawb siab ntshe twb tsis tuaj li lawm thiab. Thov Vajtswv pab peb, Vajtswv txoj lus tias cia li thov Vajtswv Cia li thov Vajtswv rau hauv Vaj Ntsujplig txhua lub sij hawm. Es niaj hnub nim no peb cov ntseeg qaug zog npaum li no, tsis tuaj pe hawm Vajtswv, tsis kam tuaj qhauj qaij, tsis kam mloog Vajtswv txoj lus. Ua cas peb yuav tsum tau thov Vajtswv lauj? Vajtswv txoj lus thiaj li tias yuav tsum sib zog taij thov no lauj. Es peb nej cov uas nyob ntawm no thiab peb sawv daws peb puas tau sib zog taij thov Vajtswv? Thov Vajtswv mas nkees tsis nkees li los, lawv thov ntev mas yus nyuaj siab thiab lauj. Muaj ib zaug kuv kom Mov Henry thov Vajtswv peb yuav noj mov, Mov Henry mas yog thaum twg nws thov Vajtswv noj mov mas thov ntev lauj. Peb hais tias อาจารย์หมอ อธิษฐานกินข้าว no na, เดี๋ยวผมจะอธิษฐาน ทุกคนร่วมใจกันอธิษฐาน no mas nws mas tias Vajtswv ua koj tsaug peb noj zaub mov no mas nws yeej xav tias thov koj nco txog cov Hmoob nyob rau teb chaws no teb chaws no mas nws xav xav 10 tawm nas this mas mam li peb noj mov no yog. Cov ntawd hais rau kuv tias xwb lwm zaug txhob hais kom yawg thov Vajtswv lawm peb tshaib plab dhau no, rau qhov thov ntev dhau. Tos peb cov ntseeg tsis hlob los peb thov Vajtswv mas tias Vajtswv ua koj tsaug amen, es xyov koj hais koj dab tsi no puas yog? Es koj maj npaum ntawd koj tias ua koj tsaug amen, xyov ua tsaug dab tsi thiab no puas yog? Es peb cov ua niam ua txiv me nyuam txais nkaus tej nyiaj me nyuam lossis me nyuam txog koj tias txiv ua tsaug, koj twb tsis paub tias ua tsaug dab tsi thiab no na. Cov ntseeg niaj hnub nim no qaug zog tag vim peb kev thov Vajtswv ua dog ua dig. Peb muaj ib tug tub hluas thov Vajtswv, kuv twb hais ob peb qho thiab. Thov Vajtswv mas thov Vajtswv pab nws cov dab laug no, yog cov dab laug tsis nyiam cov ntseeg li. Ces yog ntawd thaum nws thov Vajtswv rau lawv ces nws tias Vajtswv thov koj pab cov niag tsov tom dab laug ntawd no. Kuv tias ntuj, es koj thov Vajtswv tseem thov li ko thiab. Vajtswv txoj lus tias txhob tsawm foom no, koj tsis tsawm foom koj thiaj Vajtswv thov koj pab cov niag tsov tom no. Hais tias kuv thov Vajtswv no. Ok, Vajtswv txoj lus tias kom peb siv zog taij thov, txhais tau tias koj siv zog taij thov tiag tiag. Kuv xav nug peb cov no tias peb puas txeev quaj rau kev thov Vajtswv rau ib haiv neeg twg? Peb puas txeev quaj thov Vajtswv rau ib cov tib neeg twg? Peb puas txeev quaj thov Vajtswv rau peb cov Hmoob? Peb puas txeev quaj thov Vajtswv rau peb pawg ntseeg? Peb puas txeev quaj thov Vajtswv rau yus tsev neeg? Kuv xav txhawb peb lub zog. Es hnub no peb zoo li cas thaum peb pom peb cov ntseeg no tuaj qhauj qaij npaum li no xwb na, peb xav li cas? Nws yog xav nyas twm rau peb tias tu ncua kev thov Vajtswv lawm. Cov tib neeg Kaus Lim mas muaj ib tug Kaus Lim hais tias nej Hmoob tau koob hmoov tsawg tsawg los nej thov Vajtswv tsawg tsawg. Peb li peb thov Vajtswv ntau ntau no lauj. Muaj ib tug tub hluas Amelikas thov Vajtswv tias koj thov Vajtswv qheb kev pe Vajtswv tag kis no. Nws tus phooj ywg tuav nkaus nas kas coj nyem saib pes tsawg nas this, nws thov Vajtswv qheb kev pe Vajtswv xwb na. 27 nas this. Peb tsaug zog lawm tag xwb peb cov no. Yog ntawd hnub no peb yog tsev neeg uas ntseeg Vajtswv, nej saib os, lwm hnub lawv yuav saib tsis taus peb cov ntseeg na. Txhua txhia qhov lawv yuav saib tsis taus peb cov ntseeg na. Nag hmo kuv poj niam wb mus txog tom Plai Xi Ni, ntsib ob peb tug niam tais Hmoob txog tod. Lawv ntsia ntsia kuv tias koj puas yog xwb tshaj sawm? Kuv tias yog, kuv yog mas. Nws tias o peb mloog koj qhia. Kuv tias o los nej yog cov ntseeg los? Tias peb tsis tau ntseeg, peb mloog koj qhia thiab. Kuv xav txhawb peb lub zog. Tam sim no peb cov nyob hauv live mas 86 leej na, ces ze 100 leej os. Kuv xav txhawb peb zog, yus tsev yim neej yuav ruaj khov tau. Yog peb yuav tsum sib zog thov Vajtswv es tiam no thov Vajtswv pab rau cov ntseeg na. Thaum kuv hais li no kuv txhawj cov ntseeg. Thaum kuv mus txog Viaj Nam teb, mus txog ntau qhov chaw, hnub vas thib 25 uas tas los no kuv mus qhia Vajtswv txoj lus rau ib pawg ntseeg. Hnub ntawd yog hnub uas tsiab peb caug nyob teb chaws Viaj Nam. Cov uas tuaj mloog lus qhuab qhia hnub ntawd yog 2900 leej. Kuv ua Vajtswv tsaug. Tiam sis peb cov Hmoob ne zoo li cas cov nyob teb chaws no? Thov Vajtswv pab peb. Vajtswv txoj lus qhov no tias kom peb yuav tsum tau ceev faj sib zog thov Vajtswv thiab thov Vajtswv pab cov ntseeg no na. Niaj hnub no cov ntseeg yuam kev tag, cov ntseeg ua dog ua dig tag, vim lub ntiaj teb no tab tom muab nqus lawm tag lawm xwb no na. Nqus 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 ib txhia niam coj saw kub txiv coj saw hlau, niam nyob tsev zeb, txiv nyob tsev hlau. Ua li no tas lawm ne puas yog? Lub ntiaj teb no sam sim muab peb nqus lawm tas. Yog ntawd peb cov uas ntseeg Vajtswv hnub no, peb yuav tsum tau thov Vajtswv pab. Peb yuav tsum tau thov Vajtswv pab. Muaj ib txhia yuam kev li no, kuv tsis quav ntsej, kuv tsis hais txog li. Kuv tsuas hlub lawv thiab txhawb lawv zog kom lawv siab zog ua neej lawm yav tom ntej xwb. Txawm lawv nyob hauv tsev loj faj los thov Vajtswv pab kom lawv mob siab rau ntseeg Vajtswv hauv, ok, kuv tsis hais, tiam sis peb muaj ib co niag uas qhov twg los tsis mus li lawm thiab no. Es tiam no cov ntawd qhov twg los tsis mus, tsev pe hawm Vajtswv los tsis mus, tom tsev loj faj los tsis mus. Kheev yog nws tsis mus pe hawm Vajtswv es nws mus tom tsev loj faj ces kuv twb qhuas thiab mas puas yog? Mus nyob tod no rau siab zog lawm, kuv pom coob tug mus nyob tod. Thov txim na, muaj ib tug kuv tsis hais npe na, nws mas ntxub cov ntseeg tshaj plaws li. Nws yuav tau 40 tus txiv nees rau nws caij. Ces ceev xwm pom tias caij 40 tus txiv nees li ntawd ces nws tsis phim rau qhov nws txom nyem. Ces muab coj mus tso rau nram theem lawm. Twb ntawd tsis ntseeg Vajtswv na, ces lawv muab nws coj mus tso rau nram theem lawm. Mas lawv tuaj hais plaub rooj plaub no mas lawv fiv ib tug twm dawb ntag. Lawv fiv yeem ib tug twm dawb rau ntawd kom lawv tus tib neeg ntawd dim, kuv tsis hais npe os. Mas lawv tus tub hais rau kuv tias xwb, kuv ntseeg Vajtswv xwb os, lawv mas lawv yuav fiv yeem ib tug twm dawb ntag no, saib puas dim rau. Ces lawv fiv yeem tag nrho ib tug twm dawb ces tus yawg fiv yeem ntawd tias twv mas, lawv nplua ntau kawg 2 vam nyiaj xwb ntag, koj nej txiv tawm los xwb xwb li rau qhov fiv yeem ib tug twm dawb ntag. Hnub tuaj hais rooj plaub ntawd nom muab txiav nyob 2 xyoos. Kuv tias niag dab ceeb laj tau niag twm dawb thiab lauj, rau qhov tias twm dawb nrhiav nyuaj kawg li. Kwv tij, tus ntawd tsis nyiam cov ntseeg li na. Tus ntawd ntxub cov ntseeg na, tiam sis tuaj nyob nram theem tsis ntev tam sim no nws hais rau tus tub tias me tub lauj, kuv ntseeg Vajtswv hauv no os. Tej tug tsis mob siab ntseeg Vajtswv yuav tsum mus nyob tsev loj faj thiaj ntseeg Vajtswv. Thov kom kuv txhob yog tus ntawd xwb mas, rau qhov kuv twb mob siab ntseeg ne yom. Kuv pom muaj tej tug zoo li ntawd, nws tsis kam ntseeg Vajtswv, nws tus tub ntseeg Vajtswv, tus tub mus ua Vajtswv hauj lwm, mas leej txiv mas cem tas zog li, tiam sis nim no leej txiv hais rau tus tub tias me tub, kuv ntseeg Vajtswv os, hauv no muaj xib hwb qhia thiab, ntawm theem muaj xib hwb qhia na. Cov Vajtswv txoj lus uas lawv nqa mus rau cov nyob ntawm theem ntawd yog peb li os, lawv tuaj nqa ntawm peb mus coj mus faib rau cov kwv tij Hmoob nyob hauv. Yog li ntawd nej kav tsij mus nrhiav nej cov tib neeg uas mus nyob rau ub rau no lawm xa los nyob rau qhov ntawd no na. Rau ua laib los coj mus nyob qhov ntawd thiab no, txhob coj tuaj rau kuv thiab rau qhov tias kuv tsis muaj saw hlau khi. Ok, yog li ntawd thov Vajtswv pab, kuv pom coob tug tawm hauv los ua kev txwj laug rau pawg ntseeg lawm, muaj coob tug tawm los hlub Vajtswv lawm. Muaj ib tug yawm mus raug los, nws tawm plaws nram tsev loj faj los xwb mas nws hais no tias, o, yog tej nyuag nquab no ces muab nws tso kom tag li lauj no na, rau qhov tias yawm yug nquab coob coob pem tsev. Ces los txog ntua tsev yawm dawj tsuag tsuag cov tawb ntim nquab ntim noog ntawd ces tso du lug li. Noog tias ua cas cov niag noog uas nyob ntawm no thiab yus nyob nrad ces tib co xwb os. Yus nyob nrad mas yus tsawm tshaj plaws li, cov noog no koj txhob vam tias nws quaj koj mloog os, nws tsis quaj koj mloog li lawm. Cov noog no mas nws nyob qhov no mas nws quaj mas nws cem koj xwb. Es koj tsij muab tso, muab tso tas lawm. Ok, lub neej tiam no muaj ntau yam ntau tsav. Thov Vajtswv pab, ntau zaus peb ntsib teeb meem li no peb xav tias ua cas yuav ntsib zoo li no, tiam sis Vajtswv sam sim coj koj, Vajtswv paub tias koj yuav ntsib teeb meem li no. Es yog ntawd peb yuav tau thov Vajtswv pab, thov Vajtswv pab kom lawv nyob rau qhov twg los xij peem, kom lawv hloov lawv lub neej, thov Vajtswv pab kom lawv nyob rau qhov twg los lawv pom Vajtswv, lawv nrhiav Vajtswv. Es thov Vajtswv coj txoj hau kev. Cov kwv tij, thov Vajtswv pab cov ntseeg. Muaj ntau zaus peb xav tias cov nyob hauv tsev loj faj tsis zoo, kuv xav txhawb peb zog, koj tsij thov Vajtswv pab rau lawv. Lawv nyob rau hauv lawv tsis muaj dab tsi ua, lawv tsuas nyeem Vajtswv txoj lus xwb los puas yog? Xib hwb Xaj Tuam hais rau kuv tias, xib hwb Tshaj Sawm, kuv nyob tim Meskas teb mas kuv mus qhia cov nyob hauv tsev loj faj, lawv mas mloog zoo tiag tiag li no, rau qhov tsis muaj dab tsi ua. Ho peb cov nyob sab nraum no ces peb muaj hauj lwm ua li. Peb hais kom tuaj pe hawm Vajtswv no los nej hais li cas? Kuv li kuv tsis xyeej os. Cuag nkaus peb cov neeg tuaj no mas yog cov neeg xyeej xyeej li xwb no puas yog? Lawv hais tias peb hauj lwm no ntau, cuag nkaus peb cov no cov neeg poob hauj lwm tag, yog ib pab niag tub tub nkeeg xwb. Kuv saib kuv kuj nquag kawg thiab na. Tiam sis lawv tias peb li peb muaj hauj lwm os, txhais tau tias nej li nej tsis muaj hauj lwm os, es nej kav tsij mus os, ib sim tsaus ntuj saib peb puas tuaj. Yog koj pheej yuav tsis tuaj, thov Vajtswv pab kom koj mus nyob nkuaj, koj thiaj li tsis muaj hauj lwm khiav qhov twg, es koj thiaj li nyob rawv qhov ntawd xwb, ces lawv coj Vajtswv txoj lus tuaj ces kawg koj nyeem xwb. Ntawd nej cov uas tus txiv mus nyob nram tsev loj faj lawm nej txhob tu siab na, cia li ua Vajtswv tsaug xwb na. Uas yog ua Vajtswv tsaug tias nws nyob hauv nws tau nyeem Vajtswv txoj lus no na, es cia nws nyeem Vajtswv txoj lus, cia nws kawm Vajtswv txoj lus. Puas yog? Tiam sis thov Vajtswv pab rau lawv. Nej txhob tias xwb koj siab phem kawg, hnub no koj yuav kom peb mus nyob nkuaj tas. Tiam sis kuv xav tias peb pheej tsis mob siab Vajtswv li kuj ntxim mus nyob thiab lawm na, puas yog? Peb tsis mob siab Vajtswv. Yog ntawd Vajtswv txoj lus tias kom peb thov Vajtswv pab rau cov ntseeg, vim cov ntseeg tab tom qaug zog, vim cov ntseeg tab tom tso Vajtswv tseg lawm zuj zus. Thov Vajtswv txhawb lub dag lub zog. Tsis tas li ntawd, peb saib os, thov Vajtswv pab cov ua Vajtswv dej num thiab no na. Koj thov Vajtswv pab rau yus tsev neeg, thov Vajtswv pab rau cov ntseeg, thov Vajtswv pab yus tsev neeg, thov Vajtswv pab rau cov ua Vajtswv dej num. Cov ua Vajtswv dej num niaj hnub nim no peb cov ua Vajtswv dej num coob los tsawg, ploj lawm zuj zus li. Ntau tus xwb thaum ub ua xib fwb nim no tsis xav ua lawm, rau qhov ua xib fwb txom nyem dhau lawm thiab ne, puas yog? Thov txim kuv tsis tau nrog hais xib Nyiaj Zoov, tiam sis tag kis no kuv nrog ob tug tham txog tias ua Vajluskub ua mus ua tuaj ob lub hlis peb lub hlis lawv nyuam qhuav muab 300 rau yus xwb, puas yog? Kuv nrog ib tug ntseeg tham, ib tug ntseeg ntawd tias xib fwb, peb tus xib fwb peb twb muab nyiaj hli txaus nkaus lawm, ua cas nws tsis ua hauj lwm kom txaus thiab rau peb? Kuv nug tias nej muab nyiaj hli ib lub hlis cas muab ib lub hlis 300? Tsis yog 1300 dollar, 1300 npam. Nej xav tias puas txaus noj? Noog ncaj ncaj txhob noog cov xib fwb, peb yeej paub tias tsis txaus noj, tiam sis nej cov ntseeg nej xav tias puas txaus? Puas txaus? Txaus ka? Puas txaus? Nej hais nej, nej paub tias tsis txaus ua cas nej ho muab li ntawd? Nej yeej pom hais tias txaus lawm ntag yus thiaj muab npaum ntawd no lauj yam, puas yog? Tsam no nej rov qab tua nej tus kheej, kuv tsis yog kuv hais. Puas yog? Vajtswv txoj lus qhov no qhia nqe 19 tias, thiab thov pab kuv thaum kuv qheb qhov ncauj hais, Vajtswv thiaj li pub los rau kuv muaj siab tuab qhia txoj xov zoo uas Vajtswv muab npog cia tob tob lawm. Peb yuav tsum tau siab thov Vajtswv, Paulus tias thov Vajtswv pab Paulus vim Paulus tab tom qhia Vajtswv txoj lus. Peb yuav tsum tau thov Vajtswv kom Vajtswv pub tswv yim pub rau cov coj kom lawv muaj tswv yim txawj qhia Vajtswv txoj lus. Niaj hnub nim no peb cov coj qhia Vajtswv txoj lus cov ntseeg zaum nram qab hais tias qhia li nej xwb ces peb txawj kawg, koj lub ncauj tsis hais tawm lub siab mas nrog xib fwb sib ceg tas zog tim li. Npaum ntawd xwb ces peb txawj kawg, kuv mus ntau qhov li. Thov txim lawm, kuv ua num li no ces kuv mus ntau qhov nab li. Mus tej pab tej pawg twg mas tej zaum mas lawv tias xib fwb, peb yawm xib fwb tsis txawj li es. Ua cas lawv tsis txawj? Vim nej qia dub npaum ntawd nej twb tsis xa xib fwb mus kawm ib nyuag qhov li, cia xib fwb mus kawm, thaum kawm Vajtswv txoj lus los txog xwb ces muab xib fwb kaw cia npaum nkaus tus nyuag nquab, nej thaum twg los nej muab tsis pob kws rau noj xwb ces kaw xib fwb nyob npaum ntawd xwb mog. Es peb yuav tsum tau thov Vajtswv pab cov xib fwb kom lawv muaj tswv yim, kom lawv txawj qhia Vajtswv txoj lus, xa lawv mus kawm Vajtswv txoj lus, xa lawv mus ua loos, xa lawv mus koom rooj txhawb siab, es lawv thiaj yuav txawj thiab rov qab los qhia peb. Puas yog? Yog ntawd peb cov ntseeg Vajtswv los peb yuav tsum tau thov Vajtswv pab cov ua Vajtswv teg dej teg num no. Hnub no yog nej tes hauj lwm, Vajtswv txoj lus ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 12 13 ntawd tias nej yuav tsum hwm lawv. Puas yog? Cov coj lawv ua Vajtswv teg dej teg num, Vajtswv txoj lus tias peb cov ntseeg yuav tsum hwm lawv, tsis yog hwm xwb, tseem yuav tsum hlub lawv thiab. Es xyoo tshiab xyoo no nej muab dab tsi rau cov xib hwb laus, xib hwb riam lawv muab dab tsi rau nej? Tsis muab li lawm, haj tseem tuaj txais xib hwb nyiaj yuav qaib ua peb caug thiab no. Nej sim xav, muaj ib tug txiv tsev ntev lawm hu xov tooj rau kuv, nyob zoo os xib fwb, kuv tias nyob zoo. Nej nyob li cas? Kuv tias peb nyob zoo kawg thiab mas, es nim no nej ntev ntev lawm tsis tau nug es nej puas muaj nyiaj txiag siv os? Kuv tias peb kuj tshuav thiab mas. Yog li ntawd ces kuv thov txais os. Pab, kuv twb xav hais tias zaum no ces nws yuav tias, kuv xav xa me ntsis rau koj no. Raws li ib txwm mas yog yus nug tias ntu no nej puas tshuav nyiaj txiag siv os no na, mas yus hais tias kuv yuav xa rau koj no. Tiam sis kuv teb tias tshuav me ntsis thiab, yog ntawd ces kuv thov txais os. Yuav ua li cas kheev hlob tau? Peb yuav tsum tau thov Vajtswv pab rau cov ntseeg, thov Vajtswv pab rau cov ua Vajtswv dej num. Es kuv xav txhawb peb lub zog tias xyoo tshiab xyoo no cov xib fwb cov xib laug nyob rau nej lub zos, cov coj niam tsev txiv tsev, nej yuav khoom dab tsi mus ua khoom plig rau lawv? Rov qab mus ua na. Tsis txhob tos lwm xyoo. Muaj ib lub lav noj mov na, nws sau lub lav noj mov, nws sau tias tag kis noj dawb no na, ces txhua tus mus nyob ntawd li tag kis sawv daws tuaj txog ces hnub no mas noj dawb li noj tas ces nug tias li cas los ces tus nqe li no li no no them es koj twb tias hnub no noj dawb no, nws tias koj saib saib ntawd hais li cas, ntawd tias tag kis. Nws tsis tau hais hnub no, nws tias tag kis, ces tag kis lawv rov qab tuaj thiab tuaj noj tas, nyaj hnub no yuav tau noj dawb. Nws tsis tsev tias koj saib ntawd dab tsi tag kis thiab. Txhob tos lwm xyoo, lwm xyoo ces yog koj caum tsis tau lo lus tias lwm xyoo. Kuv xav tias hmo no ntag. Puas yog? Yam tsawg, rau qhov qhov kuv hais no mas kuv kav hais na, rau qhov tias ib pliag saum no ces kuv mus tsev os. Ib pliag saum no kuv mus tsev lawm. Hmo no mus yuav os los ci rau cov xib hwb noj na, cov coj na. Tab yog os twb tsis tau na. Puas yog? Vajtswv txoj lus tias yog peb hlub lawv na, yuav tsum hlub cov coj, lawv zoo li cas no na. Ok, peb tsim nyog yuav tsum tau hlub lawv, tsim nyog yuav tsum tau txhawb lawv lub dag lub zog. Puas yog? Tsis yog os xwb, tiam sis tsim nyog peb mloog lawv lus. Lawv niaj hnub saib xyuas peb, peb cov niam xib hwb nyob deb li no no mas peb tuaj ces zoo li koj nyuag nag los ib lwm ces peb lawm os, puas yog? Tiam sis cov nyob hauv zos na, puas yog? Zoo li nag tshauv uas los rau nej lwm li lawm, muaj mob muaj nkeeg los nej tias xib hwb, koj tuaj thov Vajtswv pab peb os, yus tus nyuag ntxhais mus yuav txiv los xib hwb, txog sij hawm lawm koj tuaj saib peb, tuaj thov Vajtswv rau kuv nyuag ntxhais os. Ok, nyob niam txiv sib cav los xib hwb, koj tuaj thov Vajtswv pab peb, ntshe dab Ntxwg Nyoog nkag peb thiab os. Ua li cas? Xib hwb puas sab? Sab. Cov coj puas sab? Sab kawg. Es nej ua dab tsi rau lawv? Hnub no nej maj sab lauj yog? Ok, ua li ntawd kuv vam tias hnub no nej paub na. Yuav tau thov Vajtswv pab rau cov xib hwb kom lawv muaj tswv yim qhia Vajtswv txoj lus. Thov Vajtswv pab rau cov xib hwb kom ua tau Vajtswv tej dej tej num. Thov Vajtswv pab cov xib hwb kom ua tau siab ntev ua Vajtswv hauj lwm. Muaj ntau zaug peb tus ncua qhov no kawg nkaus li, es peb twb tsis tau thov Vajtswv rau lawv. Kuv nug nej ncaj ncaj tias nej puas txeev thov, muaj pes tsawg leej uas thov Vajtswv pab rau, txhob hais kuv los kuv nyob deb deb lawm, xib hwb Zoov Riam lawv nyob hauv zos no, nej muaj pes tsawg leej uas thov Vajtswv pab lawv txhua hnub txhua hnub txhua hnub tsis seem ib hnub li tsa tes? Tsis muaj li. Lawv nyob tau los txog hnub no twb yog xam kawg li lawm puas yog? Es nej twb tsis thov Vajtswv li ne puas yog? Tsam no tim nej os. Muaj ntau zaug peb hais tias xib hwb tsis qoo vim peb twb tsis thov Vajtswv pab xib hwb. Puas yog? Peb tias cov coj tsis qoo, peb twb tsis thov Vajtswv pab cov coj, peb tsuas nyob tom qab tias niaj hnub yaws xib hwb. Yus tsis kav nrog xib hwb tham ncaj ncaj tias koj ua li no li no tsis zoo os, yus twb tsis kav hais, yus mas tos dhau plaws ces, ok. Es lawv yuav cas kheev hlo, lawv yuav cas muaj tswv yim no, lawv hnov koj cov lus hais tom qab tuaj xwb ces lawv twb qaug zog tas li lawm. Kuv tsis paub lwm tus puas qaug zog tiam sis ntau zaug kuv kuj qaug zog kawg li. Thaum yus mus qhia Vajtswv txoj lus ntau qhov ntau qhov ntau qhov, qhia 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 qhia, lawv tsis yog hais txog, lawv tsis yog txhawb yus zog, lawv tseem muab yus xa ib maum txuas. Kuv mloog nkauj noog zaj niag nkauj uas tias ib hnub koj rho riam nkaug kuv ib riag, txhua hnub ib hnub nkaug ib riag ces nkaug tob lawm zuj zus li xwb. Es muaj ntau zaug peb tsis yog txhawb cov xib hwb zog, peb nkaug lawv tob lawm zuj zus, tob lawm zuj zus xwb. Muaj ib txhia cav hais tias xib hwb ntawd mas kuv xav txiav muag kom tu ob yam. Ok, es koj zoo li no cov ntseeg yuav cas kheev hlob tau? Peb cov ntseeg tsis kheev hlob vim yog peb twb tsis tau thov Vajtswv pab xib hwb. Peb tsis kheev hlob vim peb twb tsis hwm xib hwb, peb tsis hwm cov coj, peb tsis kheev hlob vim peb twb tsis hlub lawv, peb hlub lawv los hlub tsis txaus. Zoo tus pog tas kuv hais lawv tias muaj 1300 rau peb tus xib hwb lawm, es cas xib hwb tsis ua hauj lwm kom puv sij hawm? Es kuv thiaj nug nws tias yog kuv muab 1300 rau koj es kom koj ua hauj lwm puv sij hawm no koj puas kam thiab? Nws tias kuv tsis kam os, kuv mas kuv hauj lwm ntau. Es koj yuav muab 1300 rau lawv xwb, koj xav kom lawv ua hauj lwm puv sij hawm rau koj. Lawv yuav ua cas ua tau, lawv haj tsis muaj plab txawj noj thiab lauj. Thaum kuv yuav ua kuv lub tsev mas lawv hais rau kuv tias xib hwb, koj txhob ntshaw tsev os, koj twb muaj ib lub saum ntuj lawm. Kuv tias es cuag nkaus kuv qhia nej tas no kuv ncaj qha saum ntuj lawm, txog caij qhia kuv rov qab saum ntuj los los ua cas? Peb tseem yog neeg thiab lauj, tseem yuav tsum nyob hauv lub ntiaj teb no thiab lauj. Es nej pom xwb nim tsis nyob hauv ntiaj teb no, qhia nej no tag nrho, kav npab yawg los zog pub rau ntais saud yuav lawm lawm. Txog caij nej hu nkauj yuav tas, rhuaj txawb nkaus ntawd qhia npaum li no kuv tsis yuav tsev nyob li, tsis yuav tsheb li. Yog tiam sis xwb twb tshaib plab thiab ne. Nag hmo ib tag hmo peb twb tshaib plab kawg li thiab ne. Nej cov tag kis no mus ntxuav tais nej txhob cem os, rau qhov cov tais diav ntawd xwb noj. Yog li ntawd peb puas hlub xib hwb Txaus? Hnub no kuv kav hais qhov no vim tias kuv tsis yog xib hwb pawg ntseeg qhov no. Kuv xav txhawb peb zog cov ntseeg Vajtswv, peb tsum hlub tiag tiag na. Nej tsum hlub nej tus xib hwb, nej tsum hlub nej cov coj. Es peb tsis tsawm lawv, tsis yog yws lawv, tsis yog hais tias zoo ntawd peb tsis mus koom, peb tsum txhawb lawv zog tiag tiag, es lawv thiaj yuav muaj siab qhia Vajtswv txoj lus rau peb. Peb los saib ib qho ntxiv thiab, number ob kuv yuav hais rau peb. Qhov ntawd yog koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj tsev yim neej yuav nyob ruaj khov lossis peb lub neej yuav nyob ruaj khov tiam no, number ib yog peb thov Vajtswv na, number ob yog qhov koj yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus xwb. Peb cov ntseeg Vajtswv yuav kheev hlob tau yog peb yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus. Yog peb tsis kawm Vajtswv txoj lus peb yuav ua cas kheev hlob tau? Nej sim xav zoo zoo seb. Ok. Vajtswv txoj lus, nej nthuav Vajtswv txoj lus, 2 Timautes tshooj 3 nqe 16. Vajtswv txoj lus hais li cas? Vajtswv txoj lus ntawm 2 Timautes tshooj 3 nqe 16 qhia meej meej rau peb li no na, mloog zoo na. Vajtswv txoj lus txhua nqe yog tawm Vajtswv lub qhov ncauj los thiab siv tau qhuab qhia, qhuab ntuas, qhia tus uas txhaum rov ua zoo thiab cob qhia ua ncaj ua ncees. Ib tug ntseeg Vajtswv yog koj tsis kawm Vajtswv txoj lus koj tas kev no na. Ncaj peb os. Muaj ib txhia hais kuv tias xib hwb, thaum kuv mus txog pem lub zos Khoom Kas, ntawm Lis Ceeb lawv lub zos, kuv muaj ib tug phooj ywg nws hais rau kuv tias, Ab, koj puas yog tus Sawm nyob tim Meskas loj na? Kuv tias, Yog kawg, peb ib tug tid tsis txawv txav qhov twg. Nws tias, Tus tid cas thaum yuag li es cas nim no koj pham lawm? Kuv tias, Yuav ua cas tsis pham na npawg, tus ntawd yog kuv tus npawg zoo tshaj plaws, npawg, yuav ua cas tsis pham na? Noj ib pluag tshais tau 2 kis lus qhaub poob es tsis pham tau li cas? Nej xav tias puas pham thiab? Kuv poj niam mas nws hais kuv tias noj ib tais xwb na. Kuv ntsia ntsia kuv xav xav kuv xav hais rau nws, Es koj noj ib tais koj kom kuv noj ib tais tau li cas? Koj me cuag na, koj noj ib tais tau koj na, es kuv loj cuag na koj kom kuv noj ib tais npaum koj xwb yuav ua li cas tau? Yog, nej hais puas yog li ntawd thiab? Ntawd koj noj ib tais tau, kuv ntxim nyog noj peb tais thiaj tau lawm. Xib hwb Txaj Tuam ua ke mas txaus luag, xib hwb Txaj Tuam hais kuv tias, Xib hwb Txaj Sav, koj loj loj li ces cov tshuaj pha las peb noj ob lub ces koj yuav tsum noj plaub lub es thiaj li haum koj lub ces. Kuv xav tias khwm thiab lauj, puas yog? Rau qhov hais tias yuav tsum muab nab nam coj los hais na, cov 50 kis lus mas noj ob lub ces nim no kuv muaj 102 kis lus lawm no ces kuv yuav tsum noj plaub lub no. Nws hais no kuv xav tias, naj cas thum ua. Yog ntawd kuv poj niam, nws muaj 45 kis lus xwb na, es nws noj ib tais mov na, es nws kom kuv noj ib tais li nws xwb, es yuav ua li cas tsau no nej xav puas yog? Tsis tsau, tsis tsau li no tsis tsau. No kuv yuav tsum noj ntau dua ntawd kuv thiaj li tsau, es yog thaum kuv noj ntau dua ntawd ne, kuv thiaj li pham. Yog li ntawd peb tib neeg lub hom phiaj ua neej nyob ntiaj teb no noj kom pham. Tag kis no phauj Txiab lawv nqa cov ntses tuaj, kuv saib kiag xwb mas cas tsawg ua luaj li. Yus lub qhov muag ntsia kiag xwb cas tsawg ua luaj li. Muaj ib zaug peb los txog nram Vaj Xab Phoo kuv tshaib plab dhau lawm, kuv tsis nco qab tias ntawd muaj tib neeg Thaib nyob ntawd thiab. Peb yuav tau cov kaim yaj Vib Xyees Npus Ris coj los rau ntawd thiab ces kuv noj mov ces kuv poj niam hais kuv tias koj noj koj saib niag poj Thaib ntawd luag luag koj li. Rau qhov kuv muab yuav cov tais foam los na ces kuv muab mov tso kiag ces hliv kiag dej rau ces kuv tsis yog xuas diav hais kuv ntxais plug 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 tag nrho, hliv kiag cov plug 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 tag nrho. Kuv poj niam tias koj ntsia niag poj Thaib ntawd luag luag koj na. Kuv tias nws mus luag nws ua tsi lawm, tsis tau pom dua luag noj mov los ua cas, los yeej tsis tau pom dua cov neeg noj li ntawd. Rau qhov lwm tus muab xuas diav noj tab sis kuv xuas qhov ncauj nqus xwb na, nqus mov du lug lawm thiab. Tom loj vim noj li ntawd no, yus noj li ntawd yus thiaj li loj, yus loj lawm tuaj lawv ho khib no lawm. Puas yog li na? Es yog cov ntseeg Vajtswv los zoo ib yam li. Peb cov ntseeg niaj hnub nim no tos peb tsis loj, peb noj Vajtswv txoj lus tsawg tsawg li xwb no puas yog? Nyeem Vajtswv txoj lus twb yuav luag tsis tau. Es peb yuav cas kheev hlob tau? Peb yuav ua cas paub Vajtswv txoj lus tau? Thaum peb mus qhia Vajtswv txoj lus peb ua li cas paub, peb ua li cas muaj Vajtswv txoj lus los yug peb sab ntsuj plig? Vim peb nyeem Vajtswv txoj lus tsawg li tsawg. Muaj ib tug tub hluas hais kuv tias xwb koj tos kuv nyeem Vajtswv txoj lus tso mam li pw os. Nws nyeem los nws nthuav kiag Vajtswv txoj lus nyeem kiag lo tias Vajtswv, nws hais rau kuv tias kuv nyeem tag lauj. Kuv tias koj nyeem qhov twg? Nws tias kuv nyeem nqe tias Vajtswv tib lo xwb, hais tias nyeem Vajtswv txoj lus. No tsis yog. Puas muaj ib tug noj mov tias noj mov tseem tib niag xwb tso los puas muaj? Tsis muaj li. Henry thiaj li hais tias no Bible, no eat, koj tsis nyeem Vajtswv txoj lus tsis txhob noj mov no lauj. Ces nws hais li no rau kuv ces yog koj noj peb tais mov koj yuav tsum nyeem peb tshooj no los. Peb cov tub ntxhais kawm thiaj li yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus txhua tag kis, txhua pluas su, txhua pluas hmo, rau qhov tias no Bible, no eat. Koj tsis nyeem Vajtswv txoj lus koj tsis noj mov no lawm ces txhua tus yuav tsum nyeem li. Kuv ua Vajtswv tsaug lawv nyeem heev kawg li. Txij phaum ob phaum tas los lawv rau nim no ces nyeem Vajtswv txoj lus li ntawd. Qhov peb lub neej yuav ruaj khov tau, neb ib nkawm niam txiv lub neej yuav ruaj khov tau, yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus, yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus xwb. Yog peb tsis kawm Vajtswv txoj lus, peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus, peb yuav ua li cas to taub? Peb yuav ua li cas kheev hlob tau? Peb hais tsis qaug zog si xwb lawm. Tej zaum koj xav tias es kuv twb tsis paub ntawv ne yuav ua li cas? Tsis paub ntawv los koj tsij mus mloog mog. Hnub a thiv no koj tsij mus mloog tod. Mus mloog Vajtswv txoj lus tom cov xib hwb qhia. Nej cav tsis tau lawm, nim no peb muaj Vajtswv txoj lus nyob rau hauv computer lawm thiab nyob rau Google lawm thiab. Es nej mus download los mloog los tau, es leej twg kom nej mus download kwv txhiaj los mloog. Puas yog? Ntawd kuv xav txhawb peb zog, cov ntseeg Vajtswv yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus, cov ntseeg Vajtswv yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus, cov ntseeg Vajtswv txhob qaug zog ntawm kev mus pe hawm Vajtswv, txhob qaug zog ntawm kev mus kawm Vajtswv txoj lus txhua txhua hnub txhua txhua hnub uas lawv tu rau peb. Es peb qaug qaug zog kawm Vajtswv txoj lus, peb yuav ua cas to taub Vajtswv zoo. Cov uas kawm kawm Vajtswv txoj lus lawv twb txawj qaug zog na. Es peb nyob hauv tsev tsis mloog Vajtswv txoj lus, tsis kawm Vajtswv txoj lus li, es peb xav tias peb li peb paub paub li lawm os. Nej sim mus saib ib txhia cov ntseeg koj mus noog tias ua cas koj tsis mus pe hawm Vajtswv? O, kuv tsis mus pe hawm Vajtswv los kuv yeej tseem ntseeg Vajtswv zoo tshaj lawv cov mus mus os. Lawv mus mus lawv twb ntseeg tsis zoo es koj tsis mus koj ntseeg zoo thiab koj ntseeg npau suav pob. Es niaj hnub nim no muaj npau cov niag npau suav los tuaj ntau ntau li lawm thiab no lauj. Lawv tuaj qhia ua dog ua dig ces peb xav tias ub yuav qhia yog kawg thiab os. Niaj hnub nim no muaj cov cuav tshwm sim tuaj vim peb paub Vajtswv txoj lus tsis txaus. Cov ntseeg niaj hnub sau ntawv rau kuv tias xib hwb Tshaj Sawm, koj thov Vajtswv pab kom peb kub siab. Kuv tias yuav kub siab tau li cas, kawg haus zib ntab xwb lauj. Yog koj yuav kub siab los yuav thov Vajtswv rau koj npaum li cas yog koj tsis kam mus kawm Vajtswv txoj lus? Koj yuav kub siab tau li cas yog koj tsis mus mloog lus qhuab qhia? Koj yuav kub siab tau li cas yog koj tsis mus koom cov ntseeg? Thov Vajtswv pab peb kom peb rau siab na, kawm Vajtswv txoj lus na. Koj xav paub niam txiv lub neej hauv Vajtswv txoj lus muaj txhij txhua, koj xav paub kev cai Vajtswv txoj lus muaj txhij txhua, koj xav paub txog lub neej tom ntej Vajtswv txoj lus muaj txhij txhua, koj xav kawm txog lub neej keeb kwm Vajtswv txoj lus muaj txhij txhua tag huv tib si. Es ua cas peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus? Kuv muaj ib tug nab xwm xav tuaj nrog peb kawm Vajtswv txoj lus nws hais li no na. Nws tias nws ntxub Vajtswv tshaj plaws li. Thaum nws mus saib hauv Google vim tias nws kawm ntawv qeb siab, nws mus saib hauv Google hais tias phau ntawv uas tib neeg nyeem ntau tshaj plaws yog phau twg na, tseem yog Vajtswv txoj lus. Phau ntawv twg yog phau uas muag zoo tshaj plaws kuj tseem yog Vajtswv txoj lus. Phau ntawv twg uas yog phau uas txhais ua lwm yam lus ntau tshaj plaws tseem yog Vajtswv txoj lus. Es thaum kawg nws thiaj txiav txim siab tias ok, yog ntawd ces kuv ntseeg Vajtswv. Thov Vajtswv pab peb, tsuas yog Vajtswv txoj lus xwb thiaj hloov tau tib neeg lub siab. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv txoj lus ntawd txhua nqe yog tawm hauv Vajtswv lub qhov ncauj los thiab siv tau qhuab qhia. Peb yuav qhuab qhia peb tej me nyuam tau li cas yog peb tsis kawm Vajtswv txoj lus? Puas yog siv tau coj los qhuab ntuas tus tib neeg ua txhaum lawm, siv Vajtswv txoj lus coj los qhuab ntuas lawm, qhia tus ua txhaum rov qab los ua neeg zoo. Muaj ntau tus tib neeg uas phem kawg nkaus tsis mloog Vajtswv txoj lus, muaj ntau tus tib neeg uas tawv ncauj tshaj plaws, muaj ntau tus tib neeg uas liam tshaj plaws. Vajtswv txoj lus yog txoj uas hloov tau lawv lub neej thiab muab lawv lim es kom lawv los ua tus neeg zoo pub rau Vajtswv. Yog ntawd Vajtswv txoj lus xwb peb yuav tsum ntseeg Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 119 nqe 105 qhia tias Vajtswv txoj lus ntawd zoo li lub teeb taws ua kuv ntej thiab ci rau kuv txhais ko taw kom pom kev. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Yausuas tshooj 1 nqe 7 txog nqe 9 hais tias txhob cia kuv txoj lus mus ntawm koj sab xis, mus ntawm koj sab laug. Vajtswv hais rau Yausuas tias koj yuav mus ua rog rau teb chaws Kha Na-as na, mas Vajtswv txoj lus tsis tau hais tias koj mus npaj riam npaj phom npaj ntaj npaj txuas txhua yam kom txhij, tsis tau hais li ntawd. Tiam sis Vajtswv hais rau Yausuas tias npaj nyeem kuv txoj lus, kawm kuv txoj lus, nthuav saib, tshuaj saib txhua hnub txhua hmo, es koj thiaj li yuav mus vam meej tau nyob lub teb chaws Kha Na-as. Es peb cov ntseeg niaj hnub nim no ib yam li ntawd. Peb yuav ua li cas vam meej tau yog peb twb tsis kam paub Vajtswv, peb tsis kam nyeem Vajtswv txoj lus? Peb cawm xwb tuaj qhia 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 txhawm qa tas zoo li zaum no kuv qhia qhia ib chim thov dej haus li no na. Qhia tas qhia tas qhia thiab qhia tas qhia thiab, tiam sis peb mus txog tsev tsis nyeem Vajtswv txoj lus, es yuav ua li cas loj hlob tau? Puas yog? Peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus, cia Vajtswv txoj lus hloov peb lub neej, es kom peb ua tus neeg dawb huv rau Vajtswv tau ntsej muag. Peb tej txij nkawm ib yam nkaus li ntawd, peb lub neej yuav sib hlub tau, Vajtswv txoj lus qhia txhij qhia txhua. Es peb yuav ua li cas ua lub neej tau los yav tom ntej yog peb tsis muaj Vajtswv txoj lus? Thov hnub no Vajtswv txoj lus txhawb peb lub zog kom peb rau siab kawm Vajtswv txoj lus na. Thov Vajtswv txhawb peb lub zog kom peb rau siab ntso thov Vajtswv na. Es peb cov ntseeg yuav kheev hlob lawm yav tom ntej. Peb sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug lub sij hawm hnub no, thov koj foom koob hmoov rau peb sawv daws. Koj txhawb peb lub dag lub zog thiab koj tus coj peb sawv daws txoj hau kev. Vajtswv muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj xwb. Thov koj pab peb, peb ua neej nyob rau tiam no tiam uas muaj kev ntxeev ntxias ntau yam ntau tsav. Vajtswv, thov koj qhia peb, koj txhawb, koj pub tswv yim laj lim plab plaws. Koj pab kom peb muab siab rau ntseeg koj, nyeem koj txoj lus, rau siab ntso ua nug rau koj. Vajtswv, peb thov muab txhua yam tso rau koj xwb. Peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, peb sawv daws zaum tau yom.